Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Welcome to the first ever episode of K-Box TV. An aton syahan nga guest, nga we are honored to have Ma'am Jen Garcia here, who's going to talk about siday. Yan. Hi, Ma'am Jen. Maupay nga adlaw ha imo. Pati ka pa ira. Ha iyo, tanan, pati mga magkarita. No, balita, dako ini nga dungog nga hi Ma'am Jen, gintagaan kita ini oportunidad nga ma-interview hiya kay an pagtikang an K-Box, nakilala namon an Katig, which Ma'am Jen is, are you the president? Ako an pangulo, ako an presidente han Katig. An bug-os nga ngaran han Katig, Katig-uban han mga Magsusurat ha Sinirangan Visayas. Pwede nimo ma-elaborate kung ano? An Katig o Katig-uban han mga Magsusurat ha Sinirangan Visayas, organisasyon hiya han mga nagsusurat hin siday, creative aspect o creative writing. So, pwede ito hiya fiction, pwede gihapon non-fiction, short stories, ngan hin bisan nagsusurat gihapon hin mga drama. Kakan-o nagtikang an Katig? An Katig nagtikang dida pa han mga 2003. Pero nahimo gud hiya nga pormal nga organisasyon, tapos nagparehistro ha SEC dida han 2011. Oh. Maihay na. Amo gihapon K-Box, nagtikang 2011. Oh, dungan. Dungan, dungan. Dungan. So, an Katig, an pagtikang, hirayo an mga members? An una man gud hadto, baga hin kurok-katirok, katirok-tirok la hin kamagsarangkay ba. Didto kami adto ha Red Salt. Kay restaurant ito ni Ma'am Merly. Tapos, didto kami nagbabasa. May-ada kami adto Sinabado. Okay. O nagbabasa kami mga siday, o mga susumaton, o short stories. Nagbabasa kami. Danay it iba, sinurat. At adto nga panahon, di pa man ak nagsusurat, sinurat han amon mga kasangkayan. Tapos, nagpatikang ko diton, han baga pag-formalize han organisasyon, an siya nga presidente, hi Voltaire Oizon. Hi Voltaire Oizon. Tapos, an sunod na naging presidente, hi Janice Claire Salvacion. Tapos, kahuman han Yolanda, amo na ini Harold Mercurio. Bali, ako it ikaupat nga presidente han Katig. Aw, kun mabalik ko an kanina nga ginyakan nimo, an pag-member nimo han Katig, nasiring ka nga di ka pa adto nagsusurat? Oo. An pag, diri pa man adto kami gud organisasyon. So, ano nimo pagtikang bagat nagsurat? Kumbaga, siring pa, aksidente la. Okay. Kuan adto, 2010. Disyembre, ika-30 han Disyembre han 2010. Ginmingaw ako nak nanay nga namatay han December 31 han 2009. Tas may-ada ko nakit-an nga magnanay dida ha may Kalipayan, nagbabaligya hira hin mga tinapay. Ta kay han gutiay pa ako, may-ada man kami baga tindahan, tas naglalaray kami ha gawas. Nanumdom ak kan nanay, han duro ko nga kamingaw, baga hin mabuto ak kun diri ko igsusurat. Ginsurat ko iton. Ginsurat ko. Tas gin-post ko ha Facebook. Pag-post ko iton ha Facebook, waray kay nangaturog naman ako. So, pagmata ko han aga, pagkita ko hi Ma'am Merly, mga 20 ngada 30 nga tawag, missed calls, kay nagmuok ak, an emotional exhaustion adto. Siya, "Diri ko maaram nga nagsusurat ka. Nga maaram ka magsurat." Amo na iton tinikangan. Kay nagsurat ako hin mga creative non-fiction or tinatawag nira nga creative essays. Oo, creative non-fiction. Nagsurat ako, iya ko gin-aghat pagsurat ha usa nga column han usa nga newspaper nga gahom. Ano ini, published, an kuan ini, ha Guiuan ini an iya base. Amo iton tinikangan. So, that was 2010. Tas, pero an disyan ko na pagsurat han siday, 2012. Kay ano magan nahilig ka siday nga pwede man sidngon ta pagkanta? Oo. Paggitara. Una, di ko maaram kumanta. Pero an siday man gud, di ba, 2012. Oo. Diri ko adto maaram nga maaram ak magsurat. Siguro nakita ni Ma'am Merly. Ma'am Merly, amo man gud iton hiya. It bagan, may-ada hiya nakikita usa ka tawo, ig-aghat kaniya. Okay, ugsa naton ipadayon to. Ano gud it siday? Oo. Iton siday, usa to na porma hin, makuri gad ig-ano hiya, ig-define. Pero usa hiya nga porma hin expression. Okay. Oo, usa hiya nga porma hin expression nga iba hiya ha kadam-an kay an siday, kay kinahanglan himuon nimo hiya ha haligot nga porma. Diri pareha hiton stories o susumaton nga bisan damo-damoan nga pulong. Oh. Ha iya, minetro. May disiplina. Dinisiplina nimo an imo mga pulong. Kon ha English pa, ha siday, an imo damo nga pulong nga gagamiton, kon nagsurat ka hin story, ha siday, pipilion gud nimo hin maupay an imo mga pulong. Kay diri pwede an siday nga 100 pages, kay diri na adto hiya siday. Oo. Pero an pinakakuan han siday, kay may-ada man gud hiya mga elemento nga iya la. Oo. May-ada mga elemento. Example, imagery, kon ano an ginpapakita nga butang han siday. Tapos aada an iba, may metro, inihap. Inihap. Oo, aada to nasulod an disiplina, inihap. Kon an story, kumbaga, kon an story, may-ada ka usa ka, singon ta, ini nga baso. Baso. An imo, tipagawas, kumbaga, an baso, i-relate nimo ha lamesa, i-relate nimo ha lingkuran, so ito. Samtang an siday, an lamesa, i-relate nimo ha baso. So, kumbaga, kon ha ano pa, kon an story, tikang ha gutiay, tipadamo, tikadako, an poem or an siday, tikang ha damo, ngadto pinakausa na la. Amo ito an kaibahan han, kaibahan ni siday ha iba. Nakukuha, nagra-grasp mo. Oo, amo ito hiya. Sanglit, makikita niyo nga ha siday, may-ada gud uusa ka image. Oo, kon essay, kon stories, pwede damo an imo images. Pero an siday, usa la an image. O, bisan pa iton tungod hiton pag-uyab, nga, pero an baso it imo gagamiton. Kay usa la ka image. Amo an kaibahan han siday. Kugod mo na, no? Damo, may-ada pa, labot la an image, may-ada pa. Oo, damo pa ito nga mga elemento. Kon ha tradisyonal, an metro. An metro. An metro, oo. Okay. An yana nga nauuso nga, sinisiring nga spoken poetry. Ano iton bagan, pareho la ba it hira han siday or tungod la nga English la an usa? Or ano ba an spoken poetry difference from a siday? Kon tutukibon naton iton kanan kinasanhi han aton kalugaringon literatura, spoken man gud iton poetry. Iton siday, ginyayakan talaga iton. Oo. Ginyayakan iton. Bisan ano pa nga yinaknan, ma-Ingles, ma-Intsik, ma-Espanyol, iton siday man gud, ginyayakan iton. May-ada an siday rhythm. Baga gihapon hiya hin kanta, ugaring waray la gitara, waray instrumento. O, may-ada hiya rhythm. Kay tungod, kuan talaga hiya, oral, ginakan hiya. An nahimo na la ito nga kuan sinurat hiya, kay para la pagtipig. Kay kon ginyayakan la, bangin mawara, diri matipigan, diri mahibatian hit mga sumurunod nga panahon. Okay. Amo iton an, kay an, tas iton spoken poetry, ira ito ginngaran spoken poetry, base it ako nasasabtan, porma gihap iton hin protesta. Oo, iton spoken poetry. Para kon waray kaibahan, waray kaibahan, labot la siguro ha mga elemento. May-ada mga elemento nga, may-ada mga elemento nga aada ha siday nga waray ha yana nga spoken poetry. Oo. Like an sinisiring nga inihap. Oh, aside it, labot la iton inihap, aada gihap iton usa nabantayan ko iton imagery. Kay syempre man gud, it spoken poetry, kumbaga, an iya hiton konsepto nga aada iton an elemento han, waray ka gud, diri ba nimo sinurat na daan? No, so, sige an imo, oo, pag-inakan, sige pa an imo himo. Oo, sige an imo himo. Pwede ba yung free form? So, ganito? Oo. Kay may-ada man gihapon free form ha siday. Siday, oo. Okay. Hiya, kay, kuan hiya, kumbaga free flowing. Amo na sakto nga, baga, kuan, extemporaneous. But extemporaneous speaking, pero an language style, stylized la hiya. Oo. Diri pa sit nagyayakan ka, diri stylized. It poetry man gud, it lengguwahe it poetry stylized. O, bisan ta aton siday. O, diri man kita gud nagyayakan na kada katapusan nagkukuan, nagkakaden rhyme. Pero kaurugan siday, di ba? May rhyme, oo. May internal rhyme, may-ada liwat rhyme ha katapusan, may rhyme ha butnga. Kaupay, ano? Kun it yana, ano, ta aton napapansin, it yana nga generation, bagat puro na la mahilig ha, singon ta ha English or ano. Oo. Upay kun tano gihapon kuan gihapon nira nga may-ada ngay-an kita didi lengguwahe nga, oo, may siday nga pwede nira matap. Oo. Amo ito usa nga panuyoanan hiton katig. Okay. Oo. Panuyoanan ko ito katig nga dumamo it mamati, magbasa hiton mga sinurat ha Waray, ha Inabaknon, ha Cebuano, kay amo man ini nga tulo iton pinulongan dinhi ha Eastern Visayas. Nganhin, ikaduha, nga dumamo gihap it magsurat ha Waray, ha Bisaya, ngan ha Inabaknon. Amo ito duha nga pinakaimportante nga panuyoanan hiton katig. O, an pagpadig-on han aton kalugaringon pinulongan. Kay kun umulpot it panahon nga waray na magsusurat hini nga tutulo nga aton mga pinulongan, waray na magsusurat hit Waray. Mawawarayan kita identity. Mapapanas an aton pagkilala han aton kalugaringon. Mawawaray an Waray. Ito. Di ko na mawawaray, mawawara. Mawawara an Waray. So, hin-o pa an Waray kun waray magsusurat, waray gihap mababasa o mamamati? Amo ito nga, amo ito, bisan ano pa ta himuon, tipakadto hiton pagpalambo han aton pinulongan. Kadako gud man ito nga problema kun waray na maaram magwinaray. Pagyakan. Bada, o. Waray na adto, Waray. Okay, ayan na, bagat may-ada bagat gutiay na nga gap it kabataan niya na. Oo. Dayon it, kay mostly, bagan, ako naobserbahan, bagan, di ba, una nga panahon nga may-ada ka relatives nga adto sa US. Masiring ito, ay, iba ito it ira pagdako ngadto kay kanan US na ito, Americanized na ira. It yana alagid-agid. Yana, unconsciously, pamati ko, it pagpadako it mga kabataan, baga na Americanized na liwat. Kay ano, ada na hira iPad la ngatanan. Napapausa ka na la ngani, ano, nga maaram na mag-in-English it imo anak. Oo, di ba, amo iton. Waray gad maraot it matuon it tawo pag-in-English. Waray iton, maupay ngani it tawo nga damo it maaram nga pinulongan. Oo. Ako riyan, kay hira na, diri na maaram. Oo. Di na nakaintindi kun ano it gininakan. Kuan, amo iton an makuri kun an usa nga bata magtutubo nga diri hiya maaram magwaray, tapos it iya pamilya tikang ha Leyte, tapos mawawarayan hiya han iya pagkilala han iya tinikangan ngan iya ginikanan. Ngan ha identity hit usa nga tawo, importante iton hin duro. Kay amo ngani it ako napapansin ngani gihap it iba nga masiring na la ito, "Can you speak in English? I can't understand what you're saying." Ito. Amo ito it makulbas. Amo ito it makulbas. Sanglit kami, nasuporta kami han mother tongue o an pagtutdo ha mga kabataan ha ira kalugaringon pinulongan. Oo. Pero ito na mother tongue, tubtob man la iton hiya grade 3. Oo. Tubtob hiya grade 3. An importante dida kay may-ada man gihapon mga mag-aram nga mga tawo nga may-ada mga researches na an intelligence han bata mas well developed kun han bata pa hiya, nag-learn hiya pamaagi han iya kalugaringon pinulongan. Sanglit kami, amo it am gin-uugsod it katig, gin-uugsod gud namon. Yan, maupay ito, ma'am, nga iyo yana panuyuan para aton dinhi. kuan ba, mga kabataan, bagan diri kalimtan an aton lengguwahe nga mahusay hin duro. Tinuod. So, ha Katig, ano mga programa nga iyo? Iton Katig, damo it amon mga hirimuon. May-ada ko listahan. Sige, sige. Okay. Para waray ko hingalimtan. Sugad iton yana nga June 26, may-ada kami book launching. Oo, hit libro nga Running with Ghosts ni Ma'am Merly Alunan, ha Pugon ini hiya. This is in partnership with Pugon and K-Box. Yeah. Pagka July, igpapagawas an dinhi, gumawas na ini hiya Manila, gin-launch na ini hiya. Pero dinhi aton, hit July, iglo-launch o igpapakilala naton an libro nga an ngaran An Paglaom. An Paglaom, mga stories iton, European stories, nga gin-translate namon ha Waray. Oo. Kay ano man kami hini nagkada hini nga proyekto? Kay para gihapon, una, makasabot it kalibutan nga iton Waray nga lengguwahe patas hit English. Okay. Nga, oo, usa iton. Ikaduha, ngan para gihapon makabasa liwat it mga Waraynon. Kay it iba di nagbabasa, kay di la it nakaintindi hit English, para liwat makabasa hira han mga mag-upay nga European stories ha Waray. Ngan hiton July, may-ada gihapon launching hiton Tinalunay nga libro. Iton Tinalunay nga libro, edited ini by Professor Emeritus Merly Alunan. Tinirok ini nga mga susumaton, siday, may gihapon drama, hin tubtob, tikang han tubtob may-ada kita records. Tapos ngada yana amo Tinalunay. Tapos pagka August, may-ada kami Lamira workshop ha Visca. August 10 to 12 ha Visca. Ano nga Lamiraw? An Lamiraw, usa it hiya nga workshop na kun diin pwede kamo magsumiter, mag-submit kamo han iyo mga siday, tapos iyo mga stories, iyo essays, pwede ha English, Waray, Inabaknon, Cebuano, basta an nag-submit, tikang ha Eastern Visayas, di ngani, bisan waray niya dinhi Eastern Visayas. Basta dinhi Bisan dinhi nagdakop, pwede it iya kag-anak. O di ngani, may-ada hiya affinity nga inaabat para hiton Eastern Visayas. Workshop ini hiya, tapos bagili pag-urustoryahan didto it imo ginhimo. O kung paano pa mapaupay an imo siday, an imo storya, or an imo essay. Tapos may-ada kami naka-schedule nga mga workshop for teachers, how to teach literature. Not just English literature, labi, upod dinhi an pagtutdo gihapon han literatura dinhi ngahaw ha aton. Kay usa ini nga dako nga kuan, kakulangan na waray maaram kun aanhon pagtutdo an mga stories, siday ha Waray. Kay waray pa proper training. Ngan may-ada kami mga write shops para iba, write shops. So, may-ada ani input, tapos magsusurat, tapos kikitaon liwat an mga sinurat. Amo ito it amon, ano iton, yana it mga pinaka-recent until August nga mga hirimuon. Tapos, kun may-ada mga naruruyag pag-imbitar ha amon hin pagpatutdo, ginaano pagsurat hin Waray, Winaray nga stories o siday, libre la. Oo. Kun harayo, pasahe la amon ginaaro. Kun harayo. Hain man kamo makokontak, ma'am? Kun ano, Facebook? Oh, pwede man ha Facebook. Pwede ig-add la ako ha Facebook, Jen Garcia. Kay amo it pinakapapaspas namon nga paagi. Pwede gihapon ha, ano, magtawag hira ha amon. Oo, okay. Ha 0917-445-1971. Pakiutro la, ma'am. An telepono namon, 0917-445-1971. Ayun. So, kung hin-o it interesado nga magpakiana about an ira workshops, an ira mga programs para yana nga tuig, amo adto niyo igda-dial nga number. Pwede text. Pwede text, yeah. Sa Facebook? Oh, Facebook. Oh, yeah. Jen Garcia. Jen Alea. Oo. So, Para ha iyo ngatanan, para makasabot kamo kun ano gud it siday, makabati kamo, ma-request ako kan Ma'am Jen nga tagaan hin sample. Sample. It akon una nga babasahon, kay kada usa nga magsusurat, may-ada man iton iya kalugaringon nga adbokasiya. Oo. Okay. So, it akon una nga sinurat, akon ini adbokasiya nga iton kalibutan maging mas inclusive hiya, diri sugad ka judgmental. And specifically, tungod ini hin tawo nga may-ada AIDS. Kay yana, usa ini nga dako nga problema naton. Balitaw. Sakto dito. Oo. Kagawasan. Ig-delete ko daw an album nam ha Manila. Pati daw an pagkadto nam ha Bohol. Ngan an iba pa namon nga mga photos. Di ko gud man it hira igde-delete. Kamaupay la han amon mga selfie. Dida han urhi ko hiya nga iginkita. Kahuhugot han iya akbay ha ak. Kalalamrag hit ngisi. Nahahamotan ko pa ngani an iya cologne. Pati an akon aftershave cream nga iya gin-aro. Tara, di ko gud man it hira igde-delete. Baga saho la ha makakita. Pastilan, 30,000 nga messages. Niya ha akon ngan akon ha iya. Kaupay la basahon usa-usa. Diri ko igde-delete it amon conversation. Bisan pa daw an amon ni Madam Q. Labi na kay may-ada pa ngadto parte ha iya. Baga saho, bisan hin-o pa it makabasa. Diri ko gud igde-delete it iya numero. Pati pa it iba nga aada ha contacts. Bisan pa daw hira nanay it kumita. Sakto na gad ini nga listahan ha notes hin passwords, PIN hit akon ATM, details hit ak bank accounts ngan life insurance, sagdi na la it nga mga utangan. Makaturog na gihap ako. Umuna naman hiya ha kadayunan. Ginkakapoy niya it ak lawas ha pakigbisog hini nga AIDS. Kunta, pagmata ko, upod la gihap kami. Baga saho ha tanan nga tarhog. Baga saho ha tanan nga tamay. Kay kuan ini, di ba? May mga tawo nga may AIDS, may nagtatago, nadi-discriminated. Oo. Pwede man unta matambal, it iba, diri nagpapatambal kay nadi-discriminated. Surat kay ini para kung makabatian nira nga diri dapat magsugad it tawo. Oo. It may mga tawo nga may AIDS. Oo. Mga tawo nga mga may AIDS, tawo iton hira. May dala hira AIDS. Basta iton hit. So, ako, may-ada ka hypertension. So, la iton. Waray hira kaibahan ha aton. An akon ikaduha nga igsasaro, tungod la ini it akon personal philosophy. Amo ini it usa nga rason kay ano ako nagsusurat hin siday. Nagsusurat ak para han ak iroy nga nawala, ak amay nga di nagbabasa, ak mga kasangkayan nga natawala, ak minayuyo nga kumalagyo na. Nagsusurat ak para kan adlaw nga biswaray ak nasirak, kan bulan nga biswaray ak nalamrag. Nagsusurat ak para han kagurangan nga labaw pa nga magurang ha ak. O di ngani, mas gurang pa ngani ha ak. Nagsusurat ak para han hangin nga naglabay, nga lumalabay, ngan malabay. Amo gud man, naintindihan ko na nimo sinisiring nga ginkukon, Oo. kuan mo hiya, usa nga kuan. Pero haglarom nga mga words, di mo. May nagad kuan, pero, oo, may mga iba-iba nga, di ba, may mga meaning nga duha. An siday man gud, precise hiya. Oo. Sa diri kalat, kailangan nimo hiya ibutang kon usa la, kon pwede usa ka tuldok an siday, usa ka tuldok. Oo. Diri, an waray gamit nga mga words, diri nimo ibubutang. Kon pwede la nimo, may-ada ngani siday nga usa la ka linya. Oh, may-ada one-liner? Oo, may-ada mga siday nga usa la ka linya. Oo. May-ada. Amo iton an kaibahan han siday ha iba nga porma. Oo. Makuri gad i-define an siday ha usa ka definition. Kay damo an pakaintindi. Ako ha akon, amo iton an siday. An pinakamaupay ngan kakaiba nga pagpahimutang hin usa nga idea ha pamaagi hin pinakagutiay nga kadamo hin pulong. Oh. Wow, kanada. Bagat, yana pala sugad ito ba nga may nagsisiday imo atubangan kontra hito nga namamati ka la didto. Bagan mas, para akon, bagan mas, kuan, bagan mas nadulot. Mas nadulot. May-ada ngani panahon nga mangangatuok ka, may pagbasa nimo hin siday, babasahon. Mas maupay it ginbabasa man gud kaysa diri ba ginyayakan. Oo. Karusingot babasahon. Kay syempre, kaurugan naman siday, nakasurat. So, imo iyayakan. Mas dulot an siday kon ginyayakan kaysa ha silent reading la, kumbaga. Sige, maupay ini. Ma'am, oo, di na kita siguro mag-iiha, oo, pero kon may-ada ka mayayakan pa nga gusto ipasabot ha namamati. Gin-aaghat komo pangulo o presidente han CATIG ngan komo gihap usa nga tawo nga dakon an edad ug sa nakagtikang pakasabot nga amo nga ini an akon hinigugma nga karuyag ko himuon ngada ha akon kamatay an pagsurat han siday, pagsurat hin story sa akon kalugaringon pinulongan ha akon an Waray. Gin-aaghat ko kamo nga magsurat ha Waray o kon ano man it iyo kalugaringon pinulongan. Ngan magbasa ha iyo gihapon kalugaringon pinulongan. Kay kon diri naton igpapadayon an pagsurat ngan pagbasa ha Waray, maulpot it panahon nga di na kita makilala han aton kalugaringon, ngan mga sumurunod ha aton mahingalimot na kon hin-o kita. Kon may-ada man kami maibubulig, utrohon ko, pwede kamo mag-contact ha amon ha 0917-445-1971. Damo nga salamat, Sir Kendall. Ay, kapagsarakot. Amo ito hi aton bisita, hi Ma'am Jen, nga taga Dulag. Oh. Dinhi ha aton, nag-iiba-iba an lugar, dali nag-iiba-iba an hinaknan. Oo. Pero amo la gihapon, it diri nagbabag-o, diri mag-iiba, it aton higugma, it aton la gihapon pinulongan. Tama. Oo. So, kami didi ha K-Box TV, K-Box Studios, magpapabilin hin yakan nga nasiring nga we recognize, we value, we nurture. Rock and roll.